Azul akk d aḥmayan fell-awen. Aql-i ruḥeɣ-d ɣer Uɛerqub. Nebɣa ad nehḍer akka ciṭiṭuḥ akk ɣef l'actualité, bien sûr. Alors, akka akken teẓram arkulli, le 14 décembre-agi, tamurt taqbaylit ad tuɣal d tamurt, mačči d lmenṭiqa, mačči d lǧiha, mačči d la région. Ad tuɣal d tamurt, d lbilad, c'est un pays, am nekkni am medden arkulli. Lameɛna, bien sûr, adabu, la ddewla-agi i ɣ-yerran ajnu, i ɣ-yekksen ɛeryan, i ɣ-yekksen akk ayen umi neqqar nekkni aẓar neɣ laṣel, atan ad yettheggi diɣen leḥwayeǧ nniḍen, anda walaɣ kra n tvidyutin. Widak akkenni, bénéficiaires de logement, neɣ bénéficiaires de l'ANSEJ, neɣ widak akken yettraǧu ccṛeɛ, ixdem aqsiḍ yettraǧu ccṛeɛ, neɣ widak akkenni, bien sûr, ur nettsetḥa ara, ur nettneḥcam ara. Donc, ttawin-ten-id, llan ugad, bien sûr. Je suis sûr, certains ttpromin-asen ahat iṣurdiyen, ttpromin-asen leḥwayeǧ. Ttpromin-asen ixxamen, ttpromin-asen aṭas n leḥwayeǧ. Ttawin-ten-id, xeddmen-asen tividyutin. Comme quoi, ha nutni sont des Kabyles algériens, nekkni on est des Kabyles algériens, musulmans, nekkni lejdud-nneɣ nnuɣen ɣef Lezzayer-agi, nekkni ur nebɣi ara la séparation, nekkni ur nebɣi ara, bah, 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 bah. D'accord. Normalement, anwa ara ixedmen tividyutin, ay atmaten? Anwa i ilaq ad ixdem tividyutin? Ad t-xedmen Izzayriyen, mačči d Leqbayel ad ixedmen. D Izzayriyen ad d-iheddren. Akken nekkni ur nebɣi ara la séparation d Leqbayel. D Leqbayel ad d-iqqaren ur nebɣi ara la séparation nekk d Lezzayer. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Les Algériens-agi, atnad sɛan kan yiwet n yemma-tsen i ten-id-yesɛan. Neɣ yiwen baba-tsen kan i ten-id-yesɛan. Leqbayel-agi sɛan sin ibabaten, neɣ tlata. Ur ẓriɣ ara amek i tḍerru. Fhimeɣ ara nekkini. Aha. Ay yettwaḍen, d tiyemmatin-nni ɣef ay teṭṭeyyiḥem. Akkagi tura, ay dagi d aṭṭeyyeḥ. Mačči ma tregmeḍ yiwen s yemma-s i qerriḥ. Qerriḥ ma ak-tiniḍ, nekkini je suis kabyle algérien, arabe, musulman, tessexṣareḍ i yemma-k, teṭṭeyyiḥeḍ i yemma-k. Ttawin-ten, xeddmen-asen tividyutin, Leqbayel, comme quoi, nekkni ur nebɣi ara l'indépendance, nekkni ad neqqim kan akked Lezzayer, nekkni d Izzayriyen, nekkni, lukan ay aɣyul, lukan d ṣṣeḥ, tu n'es pas colonisé. Tili ulac wa d-iruḥen ɣer ɣur-k, ad k-d-yini, ini-d nekk d aqbayli, ini-d nekk je suis algérien. Ulac wa d-yasen ar ɣur-k. U yerna deg wasmi, a sidi, yella wasmi i d-tusa ɣur-k la chaîne télévision, yella wasmi i d-tusa ɣur-k la chaîne télévision arabe algérien-agi, tenna-yak-d lḥaǧa? Aha kan, ma yella wasmi i k-d-tenna? Yella wasmi i d-truḥ tilivizyu n Lezzayer, tenna-yak-id kečč d aqbayli, ad txedmeḍ une vidéo, ad k-yini avant tout, je suis kabyle, avant tout, Qsenṭina, din i yemḍel Masinisa, avant tout, nekkni lejdud-nneɣ mačči d Muḥemmed neɣ Ɛumer ben Lxeṭṭab neɣ, ur ẓriɣ ara, nekkni lejdud-nsen ar ass-a n wussan ur d-hdiren ara fell-asen. Heddren-aɣ-id ɣef Aɛrab-nni, lislam, ma d widak i d lejdud-nsen, ur ẓriɣ ara. Heddren-aɣ-id ɣef Ɛumer ben Lxeṭṭab, heddren-aɣ-id ɣef Muḥemmed, l'envoyé de Dieu. Mais jamais sliɣ sɛan lejdud. Nekni nesɛa lejdud. Nekni, xas akka ɣban-ten, nessen quand même kra, nessen Jugurṭa, nessen Masinisa, nessen Dihiya, nessen Juba, nessen Cacnaq, nessen Takfarinas, nessen Aksil, neɣ Aksel, kul yiwen amek i ɣ-t-isseḥfeḍ ad t-id-nini. Nutni ur sɛin ḥetta d yiwen lejdud-nsen. Lejdud-nsen d l'Arabie Saoudite. Muḥemmed n wansit, mačči, c'est pas un Algérien. Donc, win yebɣan jeddi-s d Muḥemmed, ad iruḥ ar l'Arabie Saoudite, neɣ ad iruḥ anda ẓriɣ n wansit Muḥemmed-agi-nwen. De toute façon, mačči Ɛeẓẓugen, mačči n Bgayet, mačči n Tubiret. Muḥemmed-agi nous appartient pas à nous, tebɣam ad t-tebɛem, ruḥet. Ma yella Muḥemmed c'est un Algérien, ruḥet ar ɣur-s ar dihinna. Tettuɣaḍ lḥal, Leqbayel-agi, yeɛni, yeṭṭamaɛen encore, yeṭṭamaɛen deg udabu, ad s-d-yefk lḥaǧa contre, ad s-yini efk-iyi-d yemma-k, ad k-fkeɣ axxam, ad s-yawi yemma-s. Yenɛel ddin n baba-k ma d aqbayli keččini. Efk-iyi-d weltma-k, ad k-d-reḍleɣ iṣurdiyen i l'ANSEJ-agi, neɣ ad k-sekriɣ i l'ANSEJ, ad s-yawi weltma-s. Efk-iyi-d tameṭṭut-ik, ad k-d-xedmeɣ lviza, ad s-yefk tameṭṭut-is. Ḥareq ddin yemma-t deg yemma-twen, a yir zerriɛa. Ma d kenwi, ma tesɛam kenwi iccer n wayen yelhan, neɣ iccer n wayen igerrzen, neɣ iccer n wayen, maɛlic. Donc, wigi akk i ken-yessexdamen, wigi d ugad yebɣan ad teqqimem akka, ad ttsummun idammen-nwen, ad ken-ttkellixen, ara wen-ttawin akal-nwen, ara wen-ttawin iles-nwen, ara wen-ttawin les valeurs-nwen. Mačči d ad ttawin ara, justement. Ad teɣbun les valeurs-nwen, ttaken-awen-d alat, ssem-nsen nutni. D ayen ur nemɛin ara akk i wen-d-qqaren, d ayen ur nemɛin ara i heddren, ur ssinen acu yelhan. Jamais ad tafeḍ aɛerbub ixdem lḥaǧa lɛali, jamais ad tḥefḍeḍ ar uɛerbub neɣ ar yineslem ayen yelhan, ad tḥefḍeḍ kan ayen n diri ar ɣur-sen. Nekni, ay atmaten, nfaq-asen acḥal ayagi tura, mačči armi d ass-a. Kul amḍiq, neɣ kul lweqt, kul, chaque temps-nni, lweqt-nni, gi ara nleḥḥu, ad nger, ad nɛeddi akka, nger aḍar ar zdat, ad d-ceggɛen akk, ad d-ceggɛen wid umi ttalasen iṣurdiyen, ad d-ceggɛen wid yesɛan ccṛeɛ, ad d-ceggɛen wid umi fkan ixxamen, neɣ wid umi ara fken ixxamen, ad d-ceggɛen wid, surtout l'ANSEJ-agi, ḥerǧen-ten, ḥerǧen-ten, yeɛni ḥerǧen afuḥan. Ad k-semḥeɣ akridi, ini-d akka. Iduḥduḥen, ah. Iwa, voilà, iduḥduḥen. Yerna le problème, c'est que ur ttsemmiḥen ara. Xaṭer l'équipe-nni n tura, n wass-a, ara k-d-inin akka. Azekka ad tt-stixren, ad d-tafeḍ d tayeḍ. Ah, kini nekkni nerḍel-ak-id, rembourse-id. Amek, nnan-iyi-d, nnan-iyi, ulac, nnan-ak-id. Dagi ken-ttkellixen, ur ten-ttamnet ara. Kunwi d Leqbayel, qqimet d Iqbayliyen. Ma yerḍel-ak-d iṣurdiyen, err-as-ten. Err-as-ten. Ma tu es sur la liste des bénéficiaires des logements, ma fkan-ak-t-id, fkan-ak-t-id. Ma ur k-t-id-fkin ara, ur ttuqam ara, ur s-ttak ara yemma-k neɣ nanna-k. Ur sexṣar ara laṣel-ik, ur sexṣar ara idammen-ik, xaṭer azekka ad tendemmeḍ. Ur ẓriɣ ara amek ara twaliḍ arraw-nni-inek ad tesɛuḍ deg uxxam anda tefkiḍ yemma-k bac tewwiḍ-d alojement. Neɣ tefkiḍ laṣel-ik, neɣ tefkiḍ tameṭṭut-ik i ccaf n ddayra, neɣ i la commission d'attribution de logement. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, amek ara tzedɣeḍ axxam-nni, amek ara twaliḍ iman-ik azekka, kečč d warraw-ik daxel. Ma wagi qqaren-as medden axxam n leḥram. Axxam n leḥram mačči d axxam n leḥlal ara txedmeḍ, Ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ, yiwwas ad k-yerɣ uxxam-nni, ad k-rɣen warraw-ik. Ad d-temmektiḍ imir, teẓreḍ belli ziɣen takit d axxam n leḥram i tesɛiḍ, mačči d awal i nnan-t-id imezwura, axir lkumca n ṛṛmel ad teččeɣ, c'est-à-dire ad ččareɣ aɛebbuḍ-iw d yeẓra, wala ad k-sqizzbeɣ ay d-tefkeḍ ad ččeɣ, wala ayen ay d-tefkeḍ keččini, wala sandwich-inek. Donc, ay atmaten, le 14 ata yewweḍ-d, ur ttamnemt ara, adabu amesbaṭli atan ixeddem akk tous les moyens, atan yesnulfa-d tura, ara heddren la Numidie, a sidi, la Numidie-agi d Lezzayer, zik-nni isem-is Ccerq Lawseṭ, tuɣal, tella la Numidie, tuɣal Ccerq Lawseṭ, tura tuɣal Lezzayer. Ur tuɣal ara la Ccerq Lawseṭ, la Lezzayer, la ddin n Ṛebbi-nwen. D lekdeb. Kuni, ce qui nous intéresse, c'est notre Kabylie. Tagi kan i d tamezwarut i yellan uqbel akk ad tdivizim, neɣ ad tferqem, neɣ ad txedmem, ad tesnulfum l'Algérie, neɣ ad tesnulfum akk tmesxarin. Nekni, c'est la Kabylie i d lsas-nneɣ nekni, c'est la Kabylie, d la base-nneɣ d la Kabylie. D ayen i walaɣ nekkini. Donc, ad wen-d-iniɣ akk i wid i ɣ-d-ismeḥsen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt. Ttḥadaret iman-nwen, ur ṭṭafaret ara les vidéos iṭḥanen-nni. D'ailleurs, walit-ten, walit uqudam-nsen. D ugad-nni yemmuten i laẓ msakit. Walaɣ yiwen dɣa, d akadavr. La rǧeɛleɣ, l'Éthiopie d-iruḥ. Ihedder-d, s-iqqar, lejdud-iw nnuɣen, nnuɣen ɣef Lezzayer. Alors que yezmer lḥal, ur yesɛi ara même pas lejdud-is. Ur yeẓra même pas anwi d lejdud-is. Lejdud-is ahat mazal-iten ar tura ddren. Donc, ur mmuten ara. Yerna meẓẓiyit. Donc, ur d-cfin ara la lgirra, la ddin n Ṛebbi n yemma-sen. Ad ttkellixen akk ɣef, walaɣ yiwen nniḍen, uqem-d i leḥnak-is akkenni. Ad tafeḍ xellṣen-as tackart n ccemma. S-iqqar, nekni, l'Algérie indivisible. Nekni, Leqbayel, Algérien, Arabe, s ihedder akk akken. Daɣen, ahat snulfuyen-d akk, ad ttawin akk i ddḥedduḥen-agi, bac akken i zeɛma, amek i s-qqaren akken, ad fken udem i leǧnas nniḍen, comme quoi ta, Leqbayel-agi ugin l'indépendance. C'est-à-dire Leqbayel-agi d-iheddren akka, twalam-ten akk ɛeryan i llan. Donc, ur bɣin ara ad lsen aserwal. Qqimen akken ifeḍḥen ɛeryan. U mazal ad sen-tekksen ɛeryan diɣen s les vidéos-agi sen-txeddmen akka. Donc akka, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Nḥemmel-iken akk aṭas. Vive tamurt taqbaylit, vive l'indépendance de la Kabylie. Le 14 décembre, ad nemlil akk di Paris. Ruḥet-d. Ad nexdem kra les autographes, ad nexdem akk kra les photos. Ad tissinem Mḥemmed Aberkan. Ad twalim face à face, devant vous. Ma fkan-aɣ tagnit akka ad nemmeslay ciṭuḥ, ad d-nini ayen i ɣ-yerḥan, ayen i ɣ-iceɣben, ad d-nini d acu nettmenni, la Kabylie amek ara tili ar zdat. Ad nettfasi ara ayen iɛeddan, ilaq ad s-necfu toujours, lameɛna on va essayer de tourner la page bac akken ad nexdem i zdat. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi n wid ixeddmen akal-nsen, n wid yettḥaraben akal-nsen. Akkagi bɣiɣ tamurt taqbaylit ad tuɣal. Lbecna ad tt-id-nerr, elle est interdite. Ur tteẓẓun ara lbecna di tmurt, alors que zik cfiɣ tella le maïs, ass-agi interdit ad teẓẓuḍ, ttafen-asen-d akk tisebbiwin. Nneɛma ttaggaden parce que dès que ad d-terfed iman-is, mi d-yewweḍ unebdu ad s-sserɣen. Sseggran-aɣ-d kan ala ciṭuḥ ufeqqus-nni, ciṭuḥ n ddellaɛ-nni, ula d winna, kfan waman, ulac s wacu ara tesweḍ, dɣa dayen. Iban, amek ara s-qqaren akkenni, nous rendre malades, c'est-à-dire aɣ-rren nekkni d ibuhalen, ur nessin ara acu nesɛa, aɣ-ttceggiɛen kan ar leǧwameɛ, nettẓalla, as-neqqar i Rebbi efk-aɣ-id, aɣ-rren d ifinyanen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.